maupay na magahon mga kawaray. So, iniyan na nga na kuan mga kawaray. Hindi na nim aram na may dakit ang mga cakes dito. Hindi na. O ato niya surprise. So first time niya karawat mga kawaray tinuod din sugad na maghusay na cake. So din first time niya tinuod mga kawaray. Yan. Ato niya surprise. Di ako makakon mga kar kay lutang pa ako. Pero sobra tak ka pagpapasalamat especially han mga sponsor din ni na cake. Turo tak pagpapasalamat hayro. Yan. Kuno kan adi. Ato dito ira na na hindad tong kuan mga kuwaray. Ato na pandadag ko. Nakantantay na ano. Tara. So, sa wakas mga kawaray, amo na naman tinukuha nato na grabe mga kawaray, dak makapaniwala na maabot kami hapon na masusugod din yung celebration kay dati kasi puro lang kami pangarap mga kawaray. Ano na, pag may birthday nga ni amon pamilya din kakaturugan nala or di nga ni kakalimtan nala, pero yan na mga kawaray, dak makapaniwala na magse-celebrate kita simple celebration nga inhiya mga pangarap dati ni nanay sing pa ayaw na naton pauriha at labi naton may da mga kag-anak, ayaw naton pauriha mentras buya naton mga kag-anak makusog. Gugmaon naton hirahin tinuod mga kawarangan, ipa-experience era an era mga gusto mga kawaray. So tara na mga kawaray, ayaw na kitang kawat atun tinuklo kinaya la kay second duwan to kaliyo. So duwa diri la usay piya cake duwa mga kawaray. First time ni nanay makakakuan ng cake. Hello, kita hining. O kakanta niya tara. Nay. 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 Moram later. Moram later nay magaharing ako. Laksi nay mauro-uro. Nay mauro-uro. Ayaw nanlay tiranan kay mauro-uro. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nay, happy birthday.
Ano team ko? Ano na? Bakit ka ba nakalas? Di ka nag-experience may cake ka. First time. Ay na, nakatulala na lang mga kawaray. Siya hampala. At tinood lang mga kawaray. Hindi rito. Rito binuwa. Kasi hampala ini nga baga. Nakakita yung Maka cake. kuan hindi. Ano team ko? Ano yung wish ano kita bago ka mag-istorya na eh. Ano ito? Ano pa para mapauko pa na. Ano team mo wish? Ano na yung wish? Ada unta tagam pakin baga araw-halawit nga kinabuhi maupay nga panlawas. Ayaw takwis. Wow, happy birthday. Birthday. Ano na nakalasan ka man. No, damugod na salamat. Oh, kamay niyan una kasi mga kawaray di rin namo nafifilan mga sugadhin ng mga butang puro kay hanuna tinod lang mga kawaray kakalimtan lang mga birthday and kuan mga kawaray an kakaturugan na lang to. Bagalan na labay let birthday bagalan niya no na adlaw ka pag ikaw kasi kapos mga kawaray item birthday mga kawaray tinuod la kakalimtan na la ito ay sing pa priority gudan unan amon pagkaon mga kawaray an kawarayan gyap mga sanglit di kam naghihingyap na maabot kami yan han panaw na masusugad ban birthday yan kadaw sa amo may dana cake mga kawaray grabe sing pa ano na pangarap lang na magkabayda cake kaamon kuan okay na to pero di ra to natupad dati mga kawaray tinuod lang mga kawaray o ano na ano ilal happy birthday tara nga Diyos na nato na balay ano ibahin kita ma-slide ano ang bainin grabe mga kawaray di ako makapaniwala Hinay. Kahangin lamaan. Magkaya mo. Age. Ito, tubak na nga. so damo nga salamat mga kawaray for the first time ano inay di ka makapaniwala kasi mo dire tuod na ito inay nakikita tinood ito Sandanas ito. ito bakla ito team nakikitaan tinood na ito sanggit damugod na salamat especially naton solid supporter for the first time makasugad hinanay na feel niya cake hindi kasi mga kawaray asing nalat ito nanay kan isipon nalat ni nanay mamahal Kaya ano man. ano natin nanay iyayakbot ko niya gawas so damo nga salamat mga kawaray na yan ito yung masisira itong message sa atong follower Kung iningagin palit hito, hitong cake kon nala slice bread. Pareho malat gihapon. Basta makaon, okay na. mananon na Kasi ito waray. Nanoon na. Oo na nga, ni waray bisan at bisan ano. Okay la. Nakakon maghihapon han panlawas mo nakatalawas maghihapon. Damo lang ito mga Damo nga salamat padani akon support lang ampo padani kami of danit amon mga vlog support kami niyo. Bye bye mga kawaray always God bless bye bye